әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Өз сыныбынан басқа сыныпқа ауысқым келеді. Немене? Ой, сыныптағы балалар ұнамайды. Осы күнгі ұнақ білген балалар неге ұнамай қалды? Жоқ, балалар емес. Енді кім ұнамай? Жалғас деген бала бар. Сол ұнамай. Ол не сақ бұйтса? Ой, естігенде алдында сабақтан қайтқан кезде. Менің орындығымды көтеріп партаның үстіне қойып жатыр. Сен орындығыңды ма? Менің орындығымды көтеріп, партаң үстіне қойып жатыр. Көмектескен шығарып отырған не бар енді? Көмектескен емес әке. Сен де қызықсың енді. Менің де қолым бар ғой, өзім көтеріп қоямын. Ылғи сөйтем. Ей, мынау сен сыныптасың емес пе? Әке, ақырын көрмей жүріңші, ақырын. Не болды? Осы ғой жалғыз деген, ақырын. А, осы ма жалғыз деген? Содан? Ой, ол ештеңе емес әке. Аха. Алдында қыздар тақтаға есеп шығарған. Содан соң өшірейін деп барып сүрткішті алсын. Жалғас, әкел мен сүртейін деп қолынан тартып алып сүртіп жатыр. Ей, саған көмектесіп жатыр ғой, ода тұрған не болды? Көмектескен емес әке. Не болып қапты? Менің де қолым бар ғой сүртеді. Алғы сүйтеді. Мен де көмектесейін кішкене сүрттім. Тоташы, мынау жаңа сен сыныптасың ғой мынау, иә? Жаңа аяқта қалған. Жаңа қалса еді мынау, мынау қалай болып кеттесіз? Білмеймін, мен әке жүрміз. А? Жүрміз, көрдің ба? Мен аңдып жүр. А? Мен аңдып жүр. Сөйтіп жүр ма? Сосын? Ол іштен емес әке. Аха. Алдында, сабақтан қайтқан соң. Аха. Сөмкесінен бауырсақ кәмпит алып алып, елдердің балалардың бәрін таратып жүр. Ей, енді андағың енді жомарт, жомарт бала қандағың, жақсы бала қой айналайын. Жомарт емес. Немене жомарт емес, енді беріп жатқан енді? Жақсы емес ол, білемін. Балаларға жағымпазданып, мұғалімдерге көрініп жүргісі келеді. Ой, сен деді. Мынауың қайттан шықты ғой мынауың? Мынау, артта қалқ. Жаңа қалқ қойып еді ғой мынау. Қалқ, тоқташ еке. А? Тоқташ. Тоқташ. Әй, сен немене істеп жүрсің? Сені мына жолдың бойынан бір емес, үш рет көрдік қой, үш рет! Үш рет! Әй, енді өздеріңіз ғой енді, мына жер қайта-қайта айналып жүрген. Мәссі, мағын еғол дегене? Мүмкін, ішінде теңіз қарақшыларың қаты бар жар.
жоқ. Әлде? Бір бай алтын салып лақтырмайын, а? Ашық көрейін. Ой, бауырым. Ой, рахмет саған. Рахмет саған. Мына мен қапастан шығарғаныңа рахмет саған. Енді сен менің ең жақын інім боласың. Сіз кімсіз? Ой, бауырым. Сен мені білмейсің ба не? Қалай? Қалай сен мені білмейсің, а? Ой, мына төменгі ауылдағының бәрі шал шауқан, кемпір сампыр, бала шаға дей мені біледі ғой. Сико еле жатыр десе, ит, мысық, тышқан індеріне кіріп есіктерін тарс жауып алады ғой. Бәрі қорқатын ба еді сіздің? Бәрі қорқатын. Оны қойшы, ал мынау жақында өлмейді. Мынау жүреді, мынау біраз жүреді деген малдың өзі бар ғой. Мені көре сала ғой, жүрек тоқтап қалады ғой. Оны қойшы, мынау өледі, мынау жоғарыда өледі, мынау тырайып жатқан малдың өзі бар ғой. Мені көре салды да, мына мені ше орнынан атып жоғалады ғой, атып жоғалады ғой. Жаман адам болыпсыз ғой, а? Содан соң оңбағандар бөтелкеге салып лақтырып жіберді. Көрсетемін мен оларға. Бүгін барып ауылды шулатпасам өздері де мені сағынып қалған шығар. Сен жарайсың, сен жарайсың. Сен мына мені қапастан шығарғаныңа жарайсың. Айтшы, саған кім тиіседі, айтшы. Кім тиіседі? Тиісетін біреу бар ма өз? Кім? Айтшы маған, кім? Айтшы, ұрам, соғам, кептірем, жуам. Айтшы, кім, айтшы. Тиіседі. Кім тиіседі, айтшы. Ұрам, соғам, сындырам, кептірем, жуам. Кім, айтшы, кім болды, айтшы. Төменгі ауылда күрешкеген. Төменгі ауылда? Көзі көк бала. Көзі көк? Иә, көк көмек. Мұрны қандай мұрны? Мұрны қоңқиған. Қоңқиған? Иә. Ерні жарылған ба? Иә, ерні жарылған. Жарылған? Басы қандай, басы шеліктей ма, шеліктей? Иә, қазан. Қазанды? Иә. Бико. Кеттім мен онда. Қашан шығарып жүрсіңдер оны бөтелкеден? Екеуміз секілді достар ғой. Сен секілді дос жаңағы досына бір сатын берген ғой. Сөйтіп ана дос сатын алып, сындырып алған ба, жоғалтып алған ба, өзінің кінәлі екенін сезініп ше жаңағы. Келіп кешірім сұраған ғой. Сөйтсе ана досы деген заттың иесі, заттың иесі. Болыпты ол жоғалатын зат жоғалды, боларыс болды. Не қыласың сол бір дүние үшін? Еңсеңді көтер. Жоғалатын зат жоғалды деп не қылшы жаңағы? Кешіріп жіберді. Тоқташ, менің добым қайда? Жаңағы баланың адамгершілігін айтсаңшы, қандай келім? Дүниесі сынып тұрса да, жоғалып тұрса да, жаңағы балаға қой енді. Не қыласың сол бір дүниеге бола? Басыңды көтер деп жаңағы балаға ше. Басыңды көтер деп жаңағы. Деп кешіріп жіберді. Қойшы. Мен домым қайда? Мен не бар ғой? Дүниеде сондай адамдар көп болса ғой.
Мұн көтпеген қо, мұн көтпеген. Тоқташ, менің домым қайда? Ей, негіз мен сонда елім жақсы көремші. Тоқташ, менің домым қайда? Ей, домым қайда менің? Жарылық қалды, домым, жарылық қалды. Thank you.